Kali ini kita mau nge-review Milna. Jadi seperti yang tadi Mami udah unboxing, untuk Milnanya sendiri itu sebesar 120 gram. Ini harganya 32.000. Ini bubur bayi organik rasa pisang. Ya sih, ada wangi pisangnya, oke lah ya. Lalu untuk penyajiannya ini, untuk perkenalan, biasanya kita mulai dengan 2,5 sendok makan kita. Karena tadi Mami cobain pakai sendoknya ini mother corn. Ini jadi encer, kurang kental. Jadi Mami tambah lagi 1 sendok. Tapi kalau untuk baby U yang udah usia 9 bulan, ini Mami jadiin 5 sendok makan kita. Lalu dicampur dengan 160 ml air hangat. Jadi air hangatnya tuh 75 cc, jangan terlalu panas juga. Nah, jadi kita dapat sekental ini nih, Mams. Nih, oke. Jadi kita ngomong dulu nih, jadi bubur Milna ini itu ada tinggi protein, sumber serat, tinggi kalsium, tinggi zat besi, tinggi sel, sumber 12 vitamin dan 8 mineral. Jadi untuk ibu-ibu, salah satunya Mami yang lumayan males masak sebenarnya ya. Bukan sebenarnya, emang iya. Bukan males sih sebenarnya, tapi repot. Jadi untuk bubur Milna ini sih ngebantu banget karena di dalamnya itu udah ada pertumbuhan zat-zat vitamin yang kita butuhkan. Jadi kan nggak cuma bubur terus apa nanti kurang proteinnya. Yaudah kita cobain ya. Cobain, enak gak ya Uy ya? Uy mau, Mamam? Mau? Mau nggak, Mamam? Mau nggak? Oke, kita langsung cobain Uy. Nih Uy. Rasanya gimana Uy? Enak Uy. Jadi kalau tadi Mami udah nyobain di dapur pakai sendok makan Mami, itu rasa pisangnya emang ada wangi-wanginya, cuma nggak terlalu manis dan nggak terlalu gimana. Jadi cocok sih buat Mami. Apalagi baby Uwi emang sampai hari ini belum sama yang namanya makan garam atau gula. Nanti tunggu 1 tahun ya nak. Nah, kalau dikenalin udah nggak mau makan yang encer-encer kayak gini, yang hambar. Ya, makan lagi. Ya sayang. Nah, ya makan lagi Uy. Lahap ya nak. Habis nggak? Nggak berhenti-berhenti. Makan terus kayak kereta. Terus sayang. Nggak berantakan kan? Nggak kemana-mana. Itu artinya Uy suka. Aduh, berantakan, nggak apa-apa ya. Nih, Wih. Konsen ke sana deh. Jadi tadi tuh Mami awalnya kira bubur ini cuma pure kayak bubur pisang blender gitu. Ternyata Mami salah sih. Jadi dia ada kandungan lain, cuma dia ada rasa pisang, wangi-wangi pisang. Lalu untuk bubur Milna ini sebenarnya sih itu terbuat dari pandan organik. Jadi emang udah bersertifikasi dan aman untuk baby kita, dan tentunya punya banyak kalsium, zat besi dan vitamin-vitamin yang mendukung menunjang perkembangan baby kita. Nah, sengaja ini. Udah mau habis nih. Ya, mau lagi nggak? Uy, mau lagi nggak? Mami tanya. Mau lagi nggak? Masih mau? Ih, matanya kasihan banget sih bengkak. Jadi baby Uy lagi sakit mata, belekan mulu dari kemarin. Udah mau habis ya? Ya. Wih, kamu ini kok merah-merah ya? Kayaknya baby Uy alergi deh. Wih, kamu alergi? Dia alergi tapi dia masih ketawa begini. Jadi untuk review Mami untuk bubur Milna ini untuk baby alergi kurang rekomen, karena baby Uy langsung menunjukkan ini nih blush on nya. Terus oke sih kalau misalnya nggak punya alergi, oke. Lalu untuk selanjutnya
Ini jangan lupa setelah buka itu 2 minggu kurang udah harus habis, dan jangan lupa disimpan seperti ini. Paling ini kalau untuk baby yang segede Uwi ini paling 3 kali makan udah habis. That's all. Kasihan baby Uwi alergi. Bye bye dulu yuk Uwi. Udah sakit mata, mulutnya alergi. Bye bye dulu yuk. Bye bye. Bye bye. Baby Uwi langsung nolak makan lagi soalnya udah alergi gini. Aduh ini banyak kayak ini lagi bentol-bentol. Astaga. Udahlah, udah ya.